Kral bak. Ortam mükemmel, şöyle gösteriyorum. 10 numara mekan baba. Şöyle. Kral bunu kim yaptı amına koyayım? Ya şu anlıyorum da şu fındıklar ne amına koyayım ya? Abi bana bakıyor sanki, amına koyayım böcek gibi de, bok mu amına koyayım? Böcek mi? Bir koku da var ama anlamadım amına koyayım, bu ne?